Haleluja. O Devel tumenge sa phenja, prijatelj. Šaj te zamolinav te amare šere te molina, te ovel o blagoslov e Devlesoro, pre nego so džaja ani služba, pre nego so džaja ano pomazanje, pre nego so mangaja nešto te doživina, te roda taro Devel jekh stvaro. Stvaro kova ka vazdel amaro karakteri, stvaro kova ka vazdel amaro duh. Akava i pravo vreme kote nesave stvari valjani te rode taro klo nebesko Dad. Akava i pravo vreme kote valjani te phene: Devla, me mangava to duh te obnovini ma, Devla. Me mangava, Devla, ti sila te avel, Devla. Devla, me mangava tu te vaćere kroz mande, Devla. Devla, mangava erat te pričine maje ko vilo te phene. Devla, mangava svakova mlo slabost, so god me džinđa ano mlo životi, te anav le erat anglo tlo krsto, Devla. Aleluja. Akava i dive, akava i vreme kote niko našti te lel letar. Tu ijan ko pravo than. Ko than kote o blagoslov, ko than kote o mir, ko than kote o pomazanje. I so god akharena tute, erat zamolinava tut ano anav Isusese. Ačhava kate. Ačhava kate. Devla, molinava tut te vodine me, Devla. Ki a služba te na ovel samo jekh služba, Devla, već te ovel služba pomazanja. Služba kote ka mothove amenđe neve stvarja. Devla, molinaja tut kroz o slavljenje, kroz sa okova so ka doživina, to duh rodaja ano središte te ovel akate, Devla. Molinava tut ano tlo anav, Isus, te legare amen sa pravedna dromija, te pomožine amenđe ked peraja, Devla. Te vazde amen, Devla, ano iskušenja, te vazde amen ano stvarja kote peja. Tu jednostavno valjane amenđe, Hriste. I erat molinava tut za svakoja stolica koja pherdi. E Isusese ano anav, adava vilo te phere, Devla. A stolica koja i čuči ano tlo anav, Devla, te ovel pherdi, Hriste. Molinava tut ano tlo anav. Blagoslovin me phenjen, me phrajen, kogod kotar alo dural akate paše, molinava tut ano tlo anav, Isus. Očekujnaja to dodir, to blagoslovim, to pomazanje, e Isusese ano anav. Amen. Amen. Haleluja. Den ma slika obećanje. Mangava te đerdina ano slavljenje, ali pre nego so đerdina ano slavljenje, amen obično ćeraja nesave stvarja. Obećinđa tumenđe li neko nekad nešto? Maj obećinđa. I but puti ispuninde, a but puti na ispuninde. Možda i me nekad so obećinđum nešto, ali na ćerđum. Džanen, često puti amen sar manuša džana te obećina pa te na ćera, pa džana i te povredina i te ražalostina amen, sa adala stvarja. Ali Biblija pheni obećanje. I okova erat so verujnava da e Devle isi tuće, sarinenđe amenđe. Adava nalazini pe ano Jovan 14-ta glava. Jekh oto najbaro obećanje Isusesoro, celo lesoro životi ka dikhe. Nigde na ka dikhe pobaro obećanje sem ano Jovan 14-ta glava, 26 do 27. Celo 14-to glava o Isus sa nešto obećini. Akava ka ovel, akava ka ovel, akava ka dav tumen, akava. I me erat izabirinđum nešto tumenđe, so verujnava da o Devel mangela te del tumen. Phenela adžikar o Isus: A Utešitelj, o Duh Sveti, kova, phenela, mo Dad ka bičhali. Adava i obećanje. Džanen, adava i nešto so o Devel mangela te del tuće, maje, amenđe. Amen. Amen. Adava i stvaro kote phenela mo Dad ka bičhali ano mlo anav. I ov, phenela, o Duh Sveti ka sikaj tumen ano sa. Ka posteknini tumen, phenela, ko sa me okova so vaćerđum tumenđe. Adava i jekh oto obećanje. Dujto stvaro. O Isus erat mangela kava te del tut. Mir. Mir. Možda sarinenđe amenđe, na možda, sigurno, maje falini mir. A i verujnava i tumenđe sarinenđe falini mir. Phenela, ali me na dava adava mir sar so dela o sveto, nego me dav le aver čhane, phenela. I onda e Isusesoro obećanje: e rat baš tuće. Me na džanav sar tu ojan. Me na džanav so tu akharea na tute, ali džanav jekh stvaro. Dikhen, te na uznemirini pe tlo vilo, ima te dara. E rat o Devel vaćeri či te na uznemirini pe tlo vilo. Na džanav so arakhlja tut od ponedeljak dži nakari. Na džanav sa save problemija susretinea tut. Na džanav sa save svađe ano ćher. Na džanav sa save lila. Na džanav so desini pe tuja, ali džanav jekh. E Isuse, ano Jovan 14 isi obećanje tuće. I adava obećanje našti te lel tar niko. Džanen, pa čak i o beng te avel angla tute našti lel asavke stvarja. Sose? O Del ked nešto obećini, o Del nane manuš te hovaj, amen. I e rat o Devel so mangela te del tut. Možda po prvo puti nešto ka del tuće. Ali šun, akava nane man o plan te vaćerav. Ali možda po prvo puti o Devel mangela te del tut nešto so i savršeno. Adava i Duh Sveti. Te pučav tumen nešto. Ko pričini tumendar akate ano jezici? Isi li ko pričini ano jezici? Ja. Počin te rode oto Devel adava. Jekh daro kote o Devel dela, adava te pričine ano jezici. Počin e rat te phene: Devla, me mangava te živinav prema tlo obećanje. Akava Isusesoro obećanje. Ako valjani će mir, mir ka arakhe koro Isus. Ako i to vilo namborme, ako i to vilo uznemirime, ako tu injan ani briga, o Isus obećini, te na uznemirini pe tlo vilo, ima te dara. Tu so daraja? Ili tu možda so isi tut bilo savo problemi? Pa so šaj ćere tu hi me adale? Ka mothovav će so šaj ćera. Još više te anav anđe problemija, još više te obolujna zdravstveno, možda ka dobina dijekh bolest. E Isusesoro obećanje tuće avdive akava i. Ali anglo Devel vaćerava će akava. Pokušin adava te čhave akate. I ka dikhe sar ka ikljove će avrijal obnovime ani snaga Isusesiri. Amen. Injan li spremno te đerdina ano slavljenje? Ajmo te ušta amenđe ko prej te slavina e dživdo, e dživde care amare. Slava će Isus. An te mara amare šake Devlese. Oduvek postojne, on trin džene, o Dad, o Čhavo, o Duh Sveti amaro. Oduvek postojne, on trin džene, o Dad, o Čhavo, o Duh Sveti amaro. Baro, o caro amaro Isus, baro, o caro amaro Isus, baro, o caro amaro Isus. Baro, o caro amaro Isus, baro, o caro amaro Isus, baro, o caro amaro Isus. Akana rodaja ove, prisutno so lesiri te ove, i jago lesiri te tare amare grešna vile. Akana rodaja ove, prisutno so lesoro te ove, i jago lesiri te tare amare grešna vile. Baro, o caro amaro Isus, baro, moro, datinava o drom, čistevi lesoro, datinava o drom, e Isusesoro, datinava o drom, čistevi lesoro, čistevi lesoro. Aj, zaredno phena. Na kote rova, na kote patinav, mangava te ovav uzalo Devel, uzalo Devel spasime. Na kote rova, na kote patinav, mangava te ovav uzalo Devel, uzalo Devel spasime. Mangava upre, spasime te ovav, spasime te ovav, ove so sledina. Mangava upre, spasime te ovav, spasime te ovav, ove so sledina. Ove so sledina, na kote rovav, na kote patinav, mangava te ovav uzalo Devel, uzalo Devel spasime. Na kote rovav, na kote patinav, mangava te ovav uzalo Devel, uzalo Devel spasime. Šaj te da jekh aplauzi e Devlese. Haleluja. Slava, hvala, čast hem baro veličanstvo. Manga e Devle te ćerdina ano slavljenje, Devle. Manga e Devle te obožavina to nam. Manga e Devle te pričina tutar, Devle. Manga e Devle amare živoća te vaćeren tuće, Devle. Akava i rat, kote i sabirinđam, Devle, te da tut slava, hvala, čast i veličanstvo. Ka slavina, slavina, ka molina, molina, ka džilaba, džilaba, e Devle ka slavina. Ka slavina, slavina, ka molina, molina, ka džilaba, džilaba, e Devle ka slavina. Ajde tu, ušti, slavin tu e Devle, te džilabe olese. Purano, purano terno e čhavoro, neka ušte te slavini e Devle. Ka slavina, slavina, ka molina, molina, ka džilaba, džilaba, e Devle ka slavina. Ka slavina, slavina, ka molina, molina, ka džilaba, džilaba, e Devle ka slavina. So šukar te phrava amare vile, lesiri sila ka avel. Blagoslov, blagoslov but baro ka avel, te ušta te džilaba olese. Ka slavina, slavina, ka molina, molina, ka džilaba, džilaba, e Devle ka slavina. Ka slavina, slavina, ka molina, molina, ka džilaba, džilaba, e Devle ka slavina. Slavinava tut, slavinava tut, slavinava tut, Isuse. Slavinava tut, slavinava tut, slavinava tut, Isuse. Slavinava tut, slavinava tut, slavinava tut, Isuse. Slavinava tut, slavinava tut, Isuse. Slava Isus. Amenđe obećinđam, Devla, da dži kote isi dah ano amende, Devla. Da dži kote postojinaja, Devla, ka slavina to anav. Da dži kote dišinaja, Devla, ka vaćera tutar. Našti bistra o šukaripe, Devla. Ano klo anav postojini sila. Phenin, phrala, e Isusese ano anav nalazini pe bogatstvo. E Isusese ano anav nalazini pe klo iscelenje. E Isusese ano anav nalazini pe sa so tuće hem maje valjani. Izabirin akija rat te legare Isuse tuja. I svakova bol ka nestanini tutar. E Isusese ko anav. E Isusese ko anav. Ima sila u imenu Isus. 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 Da slomi sve lance, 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 da slomi sve lance. Ima vojska koja ustaje, ima vojska koja ustaje, ima vojska koja ustaje, ima vojska koja ustaje. Da slomi sve lance, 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 da slomi sve lance. Ima život u imenu Isus. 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 Da slomi sve lance, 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 da slomi sve lance. Slava će Isus. Dali neko osetini pese ano vilo da valjani te vazdel po glaso e Devlese? Isus. Hvala ti, Devla, hvala ti, Devla, da vazdeja o duhovno, Devla. Koj njum, Devla, bizo klo, Devla, bizo klo ljubav, Devla, bizo klo poklon, Isus, Devla. Tu injan, Devla, početak i kraj, Isuse. Tu injan, Devla, bizo tlo bizikli sila, bizo tlo autoritet, Devla. Tu injan početak i kraj, Devla, tlo nam isi sila, autoritet, Devla. Tu šaj te vazde, Devla, e mule, Devla, tu ćerđan čudesa bare, Devla. Vazde baro svinjsko, Devla, buti baro, Devla. Vazde, Devla, kava eternetno časo, Devla. Te dikha o pomazanje tlo, Devla, dotakni, Devla. Isus. Slušaj, Devla, svako vilo, Devla, kova isi teri prostorija, Devla. Te dikha i sila, Devla, te dikha, Devla, došlo te na peraš, Devla. Slušaj, Devla, svako na porodica ko vilo, Devla. Zaštiti, Devla, svako ne bebica, svako ne čore, Devla. Svako ne bebica, Devla, svako anav, Devla. Me molinava i zahvalinava tuće za but stvari so ćerđan, Devla, ani khanđiri, i so tek ka ćere, Gospode. Amen. But ka dikha čudesa, tek ka ćere, Devla. Hvala će te postojine, Devla. Hvala će, Devla, so vičinđan amen ko anava, Devla. Te da tu hvala i slava i tuće, Devla. Akava molinđum i zahvalinđum e Dadese, Čhavese, e Duhose. Amen. Amen, Isus. Upravo Devel locirinđa to život. Upravo Devel mangela te vaćeri će jekh stvaro. Ma dara. Me dikhava tute ked misline da na dikhava tut. Me jum but paše zala tut. Me mangava te oslobodinav tut tari svakoja sila koja na iđini ano tlo život. Me mangava te dav tut mo mir. Me mangava lav taro pharipe. Džan jekh stvaro, phenja i phrala. O Del šunela to vilo. Akava moment i sila e Devlesri obistini upro tlo život. Okova so o Devel obećinđa, ov i verno hem kadarno te del tut. Samo jekh mora te ćere, mora te mange. I sila e Devlesri keda avela, sar len andral mo životi te ovela. E Devlesro anav cidela mandar sa. I sila e Devlesri keda avela, sar len andral mo životi te ovela. E Devlesro anav cidela tutar sa. Ajmo sare, ni barval! Ni barval, ni brši keda avela. Aj sare. Ni barval, ni brši keda avela, te vastendar našti cidel ma. Tu sar dat man but garaveja, me tut mangav. Jekh taro obećanje Isusesoro kava i: Me jum tuja ano sa dive dži kote živine, džan jekh. Na mangava te prede to životi baš maje. Me mangava tut u potpunosti. Me mangava te iscelinav tut taro duševno bol. Me mangava te misli adala so ovena so nane šukar te cidav. Me mangava te oslobodinav tut taro tlo neprijatelja. Me mangava te oslobodinav tut taro stvarija kola akana i džinen. Me mangava te lav taro bolest. Me mangava te cidav ti tuga. Me mangava te lav to problemi taro tlo ćher. Me mangava te dav tut nešto soj but šukar. O šukaripe nalazini pe kara mande. Me injum Devel, kova obećini ano tlo životi da sa so isi tut, sa i maje tali kontrola. Isus. Sila e Devlesri keda avela, sar len andral mo životi te ovela. E Devlesro anav cidela mandar sa. I sila e Devlesri keda avela, sar len andral mo životi te ovela. E Devlesro anav cidela tutar sa. Aj sare. Ni barval, ni brši keda avela, te vastendar našti cidel ma. Tu sar dad, tad man but garaveja, me tut mangav. Isusesiro anav. Ante zamolinav tumen te vazda amare vasta sprema amaro spisko. I okova so molinava tumen ano anav e Isusesro. Svako tumendar vazde tumare glasija. Molinen tumen za akala anava. O Del mangela šunel baš tumare mujendar. Molinava tumen, vazden tumare glasija i molinen za akala anava. Ko pravo than injan. Anen te zamolinav tumen da ko sarena džija kola avena. Ano anav e Isuses. Svako oto kova purano hari so čhilo amende, phen Devla, cide. Odstranin, Devla. Zamolinava tut, ako injan kokori ili kokoro kate. Možda to rom ili ti romni nane akana. Molin tut. Molin tut te romes. Molin tut te romnjaće. Molin tut te čhavenđe. Devla, svako puranipe ano mlo rom, ani mli romni, ano mle čhave. Cide, Devla. Devla, me našti bistra će so ćerinđam će šukaripe, Devla. I rodaj, Devla, to vas. Isus. So maje šukar Isuse, ti milost rodava upra mande me. So maje šukar tuja, Isuse, ti milost rodava upra mande me. Na kode bistravno tuja ka ova, kova vana tute i tuja ka čhova. Na kode bistravno tuja ka ova, kova vana tute i tuja ka čhova. Na mangav me mo purano životo, ando greh me živinđum, Devla, tut but dukhavđum. Akana jekh me molinav, Devla, man te pazine, te na irina ma kotar tu ikalđan ma. Na mangav me mo purano životo, ando greh me živinđum, Devla, tut but dukhavđum. Akana jekh me molinav, Devla, man te pazine, te na irina ma kotar tu ikalđan ma. Vazde to glasi, molim. Rodi sila e Devlesiri. Dok tu injan akate, o Duh Sveti te pomazini kla porodica. O autoriteti e Devlesoro te avel upro kli familija. Upro sa okova ano klo ćher so nane la rodi plod. Tu džane najbolje so valjani tuće. Vazde to glaso i molim, phenin, phrala. Mang taro Devel. Mang pana taro Devel, o Devel verno i pravilno te del. Adžićeri. Adžićeri upro klo vapor. Adžićeri upro klo vilo. Akava i momenti dava. But maje šukar, Devla bareja, tuja te ova, tu te slavina. But maje šukar, Devla bareja, tuja te ova i tu te slavina. Na mava me, Devla, sluga te ova, tu te slavina i te uzvisina. Mangava me, Devla, to sluga te ova, tu te slavina, ti te uzvisina. Na mangav me mo purano životo, ano greh me živinđum, Devla, tut but dukhavđum. Akana jekh me molina, Devla, man te pazine, te na irina ma kotar tu ikalđan ma. Na mangav me mo purano životo, ano greh me živinđum, Devla, tut but dukhavđum. Akana jekh me molina, Devla, man te pazine, te na irina ma kotar tu ikalđan ma, te na irina ma kotar tu ikalđan ma, te na irina ma kotar tu ikalđan ma. Slava će Isus. Vajan amenđe osveženje, Devla. Devla, vajan amenđe te obršim blagoslova. Vajan amenđe autoritet tutar, Devla. Devla, naiđinđa jekh period kote i suša, Devla. Al džanav da injan te, Devla. Džanav da ka obnovine sa o beng so mangela te čorel. Molinava tut, Devla. Sakija džili, Devla, te osvežine amen, Devla. Neve pomazanje, Devla. Te obnovine o Duh Sveti ano amende, Devla. Isusesko anav. Isusesko anav. Izbavin man, Devla, te silaja, ma čha man akala mukaja, snaga nane man, mi duša čuči, rodav tut, Isus, ko žalo vođi. Izbavin man, Devla, te silaja, ma čha man akala mukaja, snaga nane man, mi duša čuči, rodav tut, Isus, ko žalo vođi. Ajde, phena sare. Osvežini duša mi, muki sila kli, tuće ko anav me sa te nakava. Osvežini duša mi, to vjermo bilo. Isus, tu injan o pastiri mo. Izbavin man e mo žalno vilo, e dukhenca so učardilo. Jekh pala vrate o mukeres le ma, samo tu, Isus, šaj te izbavine ma. Izbavin man, Devla, te silaja, ma čha man akala mukaja, snaga nane man, mi duša čuči, rodav tut, Isus, ko žalo vođi. Osvežini duša mi, muki sila kli, tuće ko anav me sa te nakava. Osvežini duša mi, to vjermo bilo. Isus, tu injan o pastiri mo. Isuse. Okova so obećinđan, Devla, tu ka de. Sikja zadnjo džuvli, Devla, mangaja to Duh Sveti te prebivini maškar amende, Devla. Devla, tu uradine ko jekh nemoguće način kova tu će odgovorini, Devla. Mangava, Devla, te phere amen kla silaja, Devla. Priznaninaja, Devla, pe jam. Devla, lo pharipen amare živoće, Devla. Alo kova so rodaja, Devla, te obnovine i snaga pomoću Duha Svetoga. Devla, tu obećinđan da ka bičhale o Duh Sveti te ovel amaro utešitelj, amaro branič, amaro vodič, amari uteha, Devla. Ađ amen mangaja, Devla. Mangaja, Devla, tu te legare amen, te vodine amen ano tlo prisustvo, Devla. Ani tli sila, Devla. Ajde, phena sare, dživde Devlese džakhar. Hvala će, Devla, da tu ijan le te osetina ti sila, Devla. Te osetina to duh da tu preživinđan, Devla, kate injan le amenca, Devla. I hvala će za svako dobrotu, hvala će za svako šukaripe so de, Devla. Da tu blagoslovine, tu vodine, Devla, tu sačuvine, Devla. Rodaja, Devla, i za dalje, Devla, te ačhovan o isto duh, Devla. I te da tu hvala, čast i veličanstvo. I te vaćera će da ijan silno i moćno Devel. Jer tu ijan Devel kova ovela te, kova rodel le i ov tu ijan le te, Devla. Zahvalina amen će za svako dobroto, za svako šukaripe so ka ćere i so ka ovel, Devla. Amen. Amen. Šaj te zauzinen tumare thana, phenjalen, phralalen. O Devel neka blagoslovini tumen. Haleluja. Slava e dživde Devlese. O Isus dživdo, amen. Amen. Slava lese. I adalese so i dživdo, i Biblija phenela da amen dživde injam ole. Zar na? I svako ko položini pi nada ano Isus, ov i dživdo. Čak i ked tane o Isus ano Jovanovo Evanđelje phenela: Svako ko lužinđa pe ano Devel, svako ko e Devlese živini, phenela, o smrt našti ćerela lese ništo. Amen. Tako da amen injam jekh adalendar, hvala lese. Me mangava te pozdravinav tumen sarijen ano anav Isusesoro. Zaista, nekas dikhaja po prvo puti, nekas po dujto, po pandžto. Pozdravinaja amare phenja Irena tari Hamburg, i moterne čhija, o phral o Ilija olencar so alo. Dobrodošli injen. O Devel te blagoslovini tumen. Takođe amencar te amaro phral o Gira, posle duže vreme amencar. O Devel te blagoslovini amare phrale. Ja. Amencar da ini phen o Maki hem i Tamar, olen našti bistrav više, svakoja služba bistrav len. Čak ando vreme nale. Ali isi da ini te i phen amari, i Sudika, i Tatjana, hem i phen bisterdžum lako anav, o Devel te blagoslovini tumen. Zaista o Devel te mudrini tumen, tumen avena hari podur tari. O Devel neka nagradini tumen za adava. Takođe amencar isi amen članovi kotar hari podural. Ala adava i podur hari tari Leskovca. I phen i Anži hem o phral o Osi amencar. Dobrodošli injen, o Devel te blagoslovini tumen. Zaista amenđe drago. Kas? A o Sen, ha, Osi e tema, ja, Osi. Ma tu te injan stalno. Amencar, te so koja priča. Ja. O dade česi ked phenela: Sinko, tu injan amencar stalno, phenela, alo, akana alo. Osi e te pana masek dive, duj, trin li. Ma možda kad avev so Osi ani Nemačko amencar. Ja. Zaista mi je drago te dikhav tumen sarijen, o Devel neka blagoslovini tumen. Ima jako inele pharo naporno te ikalen pe kala džija, ali hvala e Devlese, o Devel dinđa snaga za kava. Ja, o phral Trajče naštine te avel iz opravdanih razloga, ine lese obaveze. Tako da, oče, hvala e Devlese. Molina amen te barjol amaro tim. Molina amen te ikljol jekh vođa slavljenje, kate pa te ikljol ov non stop, te bi me šaj te avav slobodno posle. Naravno, te ov sa o phral o Ivica. Ali hvala e Devlese, isi amen amen duj terne kolana i džinde. Kade o Devel. Amen molina amen prema odova pravco, a o Devel verno i pravedno te bičhal amenđe phrajen, phenjen, okolen kola valjnena te radinen zako carstvo e Devlesoro. Injam li spremna zako lafi e Devlesoro? Isi tumen li Biblija? Isi amen Biblija. Kas nane, slobodno šaj te vaćeri, olma šaj te anen pe Biblija. Ako nane. Dža, Lukas, džane kaj o Biblija. Ana jekh Biblija phenjaće tamaraće. Kova jani pana nekase, jekh. A, šaj ko telefoni. Ko telefoni da ni šaj dikhen tumenđe. Ana, Lukas, jekh štar pandž Biblije tara. Kava jekh koto savremeno prevod, kova stigninđam dži, isi amen hari više kotora latinično prevod, but šukar prevod, me i ole koristinava da ni. Tako da kova inđa nekase slobodno, amen adalese na bavinđam adava, na te bešen ano magacin, već te, Armando, isi tut placa kate kom? Isi ma voja kava te šune Armando. Džane. Ikal o telefoni pravo dari. Mangava nešto te podelinav tumencar. Džanen, o Devel ked čhininđa amen, čhininđa amen te ova kompletno. U početku o Devel phenđa: Ajde te čhinina manuše nalika amende, džakar li? I onda o Devel ked čhininđa amen, počinđa sar oti čhik valjda te ćerel amen. Oto blato, sostar ćerđa amen već o Devel. I interesantno, o Devel dinđa amen sa so valjani amenđe, amen. Dinđa amen pre, dinđa amen kočija, musija, pa čak dinđa amen i obuća, odeća. Ali jekh oto najinteresantno stvaro kova i Biblija but ukažini ko dova stvaro, so i amenđe ano telo. Mangava te podelinav jekh istinito priča tumencar. Ali na samo me kokoro, mangava i tumen ate te oven. Radini pe tari jekh priča, bajka, ili sar god te nazivina la ani Biblija, ali verujnava da ka ovel tumenđe ko blagoslov. A but značajno zako duhovno životi. Džanen li so? Šaj li neko te pretpostavini, ajde. Sostar, primer, amen, adava i amenđe ano telo. Ate, sarijen amen isi adava. Na. Isi pana nešto ano telo? O jaća. O jaća. Jekh oto najbitno stvar amenđe ano telo. U stvari, so phenela o Pavle, celo telo, ako dukhalni musi, sa osetini. Ako dukhala o šero, sa osetini. Ma me, mo be, nane ma i šukar, dukhala ma sa. A u stvari samo o šero dukhala amen. Džikar le. Ili primer, dukhala amen i čang, ma našti te erdžuvav be, dukhala ma sa. Ali opasno stvar o jaća. Dikhen. Ked na dikhaja. Jako opasno stvar. De ma i tema, Kristina. Me rat mangava tumenca te podelinav jekh istinito priča andi Biblija. Ali adaja priča mislinava da butenđe ka ačhol ano vilo. Mli tema rat vičini pe džikar. So dikhe? Sar dikhe? Kaj dikhe? O jaća. Erat bi zajedno rodava tumencar te phrava amare jaća, ali nane akala telesna, već o duhovna jaća mangava te phrava. Zapazinen i tema. Dikhen akale manuše, isi le okova dvogled. I ov nešto dari dikhela. Dali dur, dali paše, nema veze. Ali ov dikhela nešto. Rodela nešto. Tumen kola ka mangen te pratinen, štarto knjiga e Mojsijasiri, adava i u početku. Ko na džanen kaj nalazini pe adava. Isi tumen sadržaj, dikhen, akate. Četvrta knjiga Mojsijeva, ili Brojevi. Ili Brojevi, ili četvrta knjiga Mojsijeva. Štarto knjiga e Mojsijasiri. A ka mothovav tumen dži koja glava te ka arakhen. Štarto knjiga e Mojsijasiri. 13-to glava. Hem 14-to. Ali džanen, na ka čitina cela glava, me samo mangava mancar zajedno te nakhen kroz adava te bi dikhen sostar mangava te vaćerav. A verujnava jekh stvar. Akava lafi erat. Amen mislinđam, e phralja Ivicaja sa o vođa tari muzika, mislinđam da ka nastavina ano slavljenje, ali me osetinđum da našti više i onda phenava, mangava vaćerava o lafi Devlesoro. Jako injum radosno so dikhava sar jen tumen te bi pričinava o lafi Devlesoro. Jer stvarno but interesantno tema, zanimljivo, poučno, koja šaj te ovel butenđe ko blagoslov. Kevin, kaj ti Biblija? To telefoni kaj? Ja. Nemačka Biblija, isi ma. Ale. Ke, on ma rakhava sa so valjani. Biće. Pošto ov nemački džanel samo. Štarto knjiga e Mojsijasiri, 13-to glava, hem 14-to. 13-to prvo, pa onda i 14-to. Džanen, ano duhovno životi but i bitno kaj dikhea, so dikhea, sar dikhea. Adaja amari tema erat. Osobe kola dikhena sa negativno. Primer, negativno, olenđe normalno da sa i negativno ano životi. Adava i telesno dikhiba. Telesno te dikha, džane, okova dikhe telesno i adava i adžikar. Onda, isto asavke osobe kolenđe, džanel okova, ma mek ma be sa kalo ma anglo jaća. Me sa kalo dikhava, okova. Ma tu phene ka dikh, akava i parno, ma nane adava i kalo. I tu našti objasnine za nesave osobe soj sar i. Jednostavno, dikhela pes adava adžikar i kraj. Jako često ano amare životija, save god situacije te naiđinen, ano save god okolnostija te nalazina amen, dosta često dikhaja, džanel li sar? Zemaljski. Sare amen. Počevši mandar, sare tumen. Zemaljski. But često ano nesave situacije, okolnostija dikhaja telesno. Adalese erat phenim, phrala. Palo vojstvo Duha Svetoga. A i molinđum adalese u početku o Devel te phravel amare duhovna zenice. Nane amare jaća, nego i zenica amari te phravel. I te dikha o Devel so pripreminđa amenđe. Džanen, amen ano duhovnost jako često puti zanemarinaja amare jaća. Ka dikhen erat primerja. Ka dikhen Ateni 13-to glava. 12 manuša. So ćerde? Katastrofa. 12 manuša. Kolen ine len služba. Služba ine len ano Devel. I on ćerde katastrofa. Na so 12. Samo 10. Duj odvinde pe olendar. Jako interesantno stvar. Džanel li da ano duhovnost o vid but i bitno i but i važno? Džanel li sar adava? Isto sar e korore manušese. Slepovidno. But i važno o vid. Džanena li, pendžarena li asavke osoben kolaj na dikhena uopšte? Ine tumen li prilika te bešen asavke manušenca? Džanen okola kola rodena o stvarja, ili okola kola phirena štapeja, ili kola legaren len okola specijalna džukle. Ine tumen li prilika te dikhen nekad adale manušen? A? Džanen li da lengre želje butikore? Adale manušengre. On ništa na dikhena, već samo osetinena. Ništa na dikhena, samo osetinena. On na rodena but zadovoljno koleja so isi len, a često i ništa nane len. De mi prvo slika, Kristina. Ogromno važnost o sveto lafi e Devlesoro dela ko jačha. Upro dikhiba. Dikhen o Isus so vaćerđa za ko jačha. Evanđelje po Luci. 11:34. Phenela adžikar. Kli jag, svetlo zako klo telo. Pazinen, na pričini nisustar avrestar, tari jag. Kli jag phenela svetlost. Ako ti li jag šukar, i celo klo telo phenela ka ovel sasto ano svetlosti. Ali ako ti jag krđavo, i celo klo telo ka ovel ani tama. He, Isuse, tu pričine tari jag, pa me phirava prencar, oja, ali kli jag, ili ka anel svetlo za klo telo, ili ka ćerel to telo te ovel hrđavo. Džanen li so i hrđavo opasno stvar? A? Zapazin soj amare jačha. Svetlo za klo telo, a šaj te ovel i tama. Zavisini tutar i mandar. So amen dikhaja. Amari duhovno vizija hem amaro sposobnost jasno te dikha o Devel so rodela amendar. Te dikha te radina olese hem so te ćera olese. Dikhena ano kava citat, da amaro dikhiba šaj te ovel zamaglime. Čitinđen li neko tumendar ano Evanđelje po Marko Isus ked ikalđa jekhe manuše avrijal, i ked phenđa lese so mange, ov phenela mangava te dikhav. I onda o Isus leja nešto, so leja, šaj li setinen tumen? Čik. I čuča lese ko jačha. I onda phenela so dikhe? Mutno. Na dikhava šukar, Isuse, dikhava sa nesave kašta. I onda pale o Isus molinđa pe. Džanen, adava nane pharo Isusese. Adija priča predstavini, džanen li so? Da nesave stvarja ano amare živoća, ked naiđinena, isi len proces. Našti siđara nešto pohari. Phenin, phrala. Dikhen ano kava citat so značinena amare jačha. Podjevkar šaj te oven zamaglime. Sose šaj te oven zamaglime? Pučen tumen li podjevkar, sose amare jačha šaj te oven zamaglime? Mangena te mothovav tumenđe sose. A sare iskusinđen adava. I me, i tumen zajedno. Okolnostija, o situacije, o prijatelja, o amala, o loše društvo, amari želja, interesija, o ciljevja, o buča, o finansije, o obaveze amare. Šaj frden amaro pogled ani tama. Šaj ciden amen taro Devel, džanđen li adava? Često puti amen dikhaja ano lafi e Devlesoro. I otojevkar cidaja o lafi, dikhaja ani tama. Mislinaja da dikhaja so phenđa o Isus, ma tumen mislinena da dikhena, al korore njen. Phenđa zako fariseja adava. Tumen njen vođe taro slepa manuša, phenena. Čak adžikar nazivinđa len. Šukar jakh rodela te dikhel e Devle. Amen. Šukar jakh rodela dikhel e Devle. Amen. Hristovo telo. Klo dikhiba, kle jačha predstavinena duhovno te dikhe. I me erat mangava te vaćerav će. Ako i će pharo te Devle te dikhe zala tute, ano klo životi, proverin klo duhovno dikhiba. Savo i klo duhovno dikhiba, savo i mlo duhovno dikhiba. Džanen, ponekad amare grešna želje, so amen mangaja, odobor-ka zaslepinena amen da našti te ova nalik Isusa Hrista. Džanen li adava? So amen rodaja, odobor-ka zaslepinena amen da našti te ova nalik Isusa Hrista. De mi dujto slika. A kad injam zaslepime, i Biblija vaćeri amenđe kava. Ked na dikhaja nešto. Dela apostolska 28:26. Irin o citat dikhav. Dal, pa davaj. 28:26. O Devel vaćeri kava. Dža koro dava narodo, phenela. Isi len, phenela, kana, ali na šunena. Ali na ka razuminen. Isi len, phenela, jačha, ali na ka dikhen. Ej, Devla. Idi tom narodu reci, ušima ćete slušati, ali nećete razumeti. I očima ćete gledati, ali nećete videti. A? Me bi phenava samo ko kava citat, neka o Devel pomožini amenđe. Slava e Devlese, amen isi amen i kana, isi amen i jačha, i šunaja, i dikhaja. Okova so rodava zajedno tumendar akija rat te nakha kroz akija jekh duj glave, te dikhen jekh nacija, sar on dikhle. 12 džene, bičhalde te dikhen nesave phuvja. Šunen. Ka nakha, ka nakha o lafi e Devlesoro. Zajedno. Na ka nakha celo, but vreme ka valjani amenđe, ali me obeležinđum e samo glavna citatija. Ko mangela tumendar te pratini, ka pratini. O Mojsije, šunđen le Mojsijase, čitinđam taro Mojsija. O Devel ikalđa e narodo pomoću o Mojsija taro Egipat, adžikar le. I onda o Devel vaćeri e Mojsijase, ani sred pustinja. Mojsije, mangava dav tumen nesave phuvja, sar recimo i Nemačko, med i mleko. Nali, a? Džanen li med i mleko so značini? Thud hem dživ. Zar na? Sare amen ajam tari Srbija, sare amen ajam tari Srbija, na ajam taro šukaripe. Ajam taro nešto bolje životi te roda, adžikar li? Jer akhjam i Nemačko, med i mleko. Nali, phenjalen, phral? Ja, adžikar li? Danilo, adžikar li, phral? Pa ja, be, phral, ma tu bijandija akate. Na, nema veze. Ki molitva koj inela u petak, me vaćerđum te čitinen četvrta knjiga e Mojsijasiri, 13-to glava. Ko čitinđa tumendar adava? Ja, skoro sare kola inele. Mli tema sar so dikhena e rat lejum tari adala glave. Ali ka objasninav tumenđe sostar radini pe kate. Prvo mangava samo te dikhen, de ma i slika broj 4, 3, Kristino. So vaćerde adala 10 džene, šunen, 12 inele, ali 10 ale te den izveštaj e Mojsijase. O Mojsija bičhal len te dikhen nesave phuvja i adava phenela: Te džan te dikhen savi phuv. Dali zoralo adava grad, dali si but baro narodo dari, sostar radini pe, dali si adaja phuv rodi plod, isi la li hajba, piba šukar. I te aven, phenela, te vaćeren amenđe. I adala 12 džene irinena, ali 10 pričinena, okola duj trajinena, a ka dikhen koj. I akana pale kava gađo e slikaja, dikh le, i ov dikhela nešto dari. I on phenena, adžikar, adala 10 džene, so 10? Duj te ekvaš milionja narodo, šunen le. Šunen le. Duj te ekvaš milionja narodo. Šunena, on pričinena. Wow. Phenela, dikhjam okote, phenela, divovja. Džanen savo div? Sar o Golijat. Adija sorta u to vreme postojinđa, neftelimija, phenela. Enekovo roda, divovskog roda. I amen zalo lende, phenela, džanen li sar injam? Sar skakavci. Esavke bare manuša inele, da, primer, amen zalo lende sar skakavci injam le. Wow. On anena izveštaj Mojsijase. I phenena: Mojsijo, akava narodo katastrofa. But baro narodo. A na akija 13-to glava, hem li tema so vičini pe so dikhe. Bitno i važno sar tu dikhe. Dali dikhle jakle jačhencar, dali dikhe fizički jačhencar, dali dikhle jakle jačhencar, dali dikhe jačhencar veraja. Dikhen, akala 10 manuša irinde pe. Džanen li kobor dive inele te dikhen? 40 dive. 40 dive džile te dikhen nesave phuvja. I posle 40 dive. Nali nešto posetini tumen ko 40? Amen, phrala. Pana so inele? O Mojsije duj puti po 40 dive inele upre. Ki gora, duj puti. O Ilija 40 dive phirđa i pustinja. Akala manuša 40 dive. Ked pojavinena pe asavke broja ani Biblija, te džanen da jako bitna hem važna. Ked pojavinena pe asavke cifre ani Biblija. 40 dive, 40 dive. Okola manuša kola dikhena fizički, površinski, lako ovena prevarime. Sar akala 10 džene, prevarime. Ma te bistren okole dujen, čučum len sa strane, ka vađi olende. Upravo adava desisalo sa akala 10 manuša. Oto 12 kola dobinde zadatko te radinen e Devlese. Adava i služba ano Devel, sar so amen akate služinaja, sar so akava phral bašali, o phraja bašalena. Služba anglo Devel. Te džan te dikhen, džanen li sar vičinđe pe adala phuvja? Obećana zemlja. O Devel obećinđa adalen zako izraelsko narodo da ka del len i phuv. Lengoro dikhiba, lengoro vaćeriba, džanen li sar inele? Neverno. Jer dikhle pumare jačhencar. Neverna jačha. 40 dive dikhle sa neverno. De mi štarto slika. Dikhen daj on so dikhle. Ked ćerinde pe uzalo Mojsije sare hine adala 10 žene. I on vaćerena e Mojsijase. Na samo e Mojsijase. Ine li pana jekh manuš uzalo Mojsije khuruva phirđa oleja? O Aron. On duj džene ine le vođe. Našti, phenela, te dža koro adava narodo. Jer adava narodo but pojako amendar, Mojsije. Dža upre. I onda dikh so ćerde adala 10 žene so ande pametnja ano celo Izrael. Ani pustinja. Maškaro Izrael širinde nepovoljan izveštaj. Ćerde katastrofa maškaro duj te kvaš hiljade, 2,5 miliona ljudi. Izazivinde, govorinde, vaćerde, phenela: Ani phuv koja džijam, i te dikhala, phenela, adija phuv mudari ple manušen, ple stanovnici. I lengere narodija, phenela, but bare, but uče, on te dolen amare, sa pumare šake, amare šere, phenela, ka mudaren amen. Divovja. Prekalo 3 metrija, 3 te kvaš metrija manuš ine le. Šaj li ti tu zamisline ked te džuve uzalo leste sar dikhole. Khar, divovja. Adava džanea li sose vičini pe neftelimi, sinovi Božji? O ben ked grešinđa, upre pana ono, ked ine le uzalo Devel. Jekh trećina anđija ole holistine tele. A oto adala jekh trećina anđija oni. Divovja. I onda ki phuv, pa onda sute džuvljencar, ćerde katastrofa i bihandile savke manuša. Divovja, kola ine le. I onda ked alo potop, džanea kova ked potopinđa sa, nestaninde i on. Hvala e Devlese da nestaninde ano današnje vreme. Ćerena amen ili Daniel? Ha? Ja. Zapazinen i dar, o neverstvo. So ćerela te dikhen i nevera? Dikh sar dikhena, neverno. Međutim, oto 12 džene, duj džene isi len aver dikhiba. Džanea li ko? Bisterđan Daniel lenge anava. O Isus Navin hem o Havel. I me bisterđum leso anav. Halev. Duj džene. Znači, ine le 12 džene. 10 vaćerena kava katastrofa, kaj anđan amen kava te mera, Mojsije, ani pustinja. Duj džene ikljona i vaćerena: Ter džuven so alo tumencar. Dikhen akana, adalese vaćerava but i bitno amare jaća. So dikhaja, sar dikhaja. Zamislin akana 12 džene amen hijam. I džam dži, recimo, ani Surdulica ka džaj, na primer. Te dikha savi phuv i Surdulica. Dali rodno hem prodno. Ka li phral? A? I akana 10 džene dikhena sa kalo. Samo duj dikhena šukar. Ma so dikhena ani Surdulica šukar ked sa kalo? Na ve, hašta dikhen. Interesantno, kava i priča, kava jekh stvar kote mangava podelinav tumencar, te bi hari phravaj amaro duhovna zenice, phenjalen, phralalen. Dikhen adala duj manuša. Prosto neverovatno ked čitine akaja bajka kate andre ked đerdine. Zajedno sarana dive phirena 12 džene. Sa isto dikhena. I 10 džene avena vaćerena kontra, a duj džene vaćerena ispravno. De mi slika pala kala te panšto so džala. O Isus Navin hem o Havel. Dikhen so vaćerena. Prvo Havel uštino. Pošto ine le pokrupno manuš. Phenela džikar. A Jošua, o Jošua adava o Isus Navin, Navinov sin, i Kaleb, Jefonin sin, kola ine le maškaro adala 12 džene, on duj džene da ine le. Phravde pumare haljine u to vreme, adava ine le. Jer ked bi dobine lafi, te dobine autoritet, mora phrave ti haljine i te vaćere istina. Na sar kar amende akana, mora hav so ovel te bi verujini ma neko. Koro lende adava verča na ine le. Phravde pumare haljine i phenela: Amen vaćeraja tumenđe kava. Vazde. On vaćerde za celo izraelsko narodo. I phuv koja džijam, phenela, te dikha, but šuži phuv. I phuv i but strašno, but šukar, phenela. I dikhen jekh stvar. Ako injam le ugodna e Devlese. Wow. Ako injam le ugodna e Devlese, ov ka legar amen ki dija phuv, isi dija phuv te del amen, phenela. Ani phuv kote isi med i mleko. Samo, phenela, ma buninen tumen protiv o Devel. Wow! Ma te daran taro adava narodo. Sose? Šaj te has len sar kora maro. Wow! Lengoro zakoni ustupinđa olencar, a amencar nalazini pe, phenela, amaro dživdo Devel. Amen. Irini adava citat pale phori te čitina le. Zamislinen tumen, duj džene avena, maškaro 2,5 miliona ljudi, phenela, šunen. Samo ma buninen tumen prema o Devel. O narodo kola džijam te dikha len, phenela, on i zalgo, kora maro, amen ka has len sar maro. Sose? Amencar amaro Devel, a olencar nane niko, phenela, so ulo tumenđe. Wow. Duj džene dikhena aver čhane, 10 džene dikhena katastrofa. Divna lafija, mudra lafija, snažno vera, snažno dikhiba. Ali okola 10 ine le, okola 10 džene ine le lafija nevere. Jer osloninde pe džene le upro soste, upro raspadljiva jačha. Iako citirinena adala 10 džene da i phuv isi la hajba, piba, med i mleko. Džabe. Prvo vaćerena o šukar, posle darana. I me okova so mangava te vaćerav će. Nikad ma dozvolin tlo fizičko dikhiba te odredini okova so tu dikheja, so šuneja, so setineja. Bez obzira na savi situacija injan. Amen. O David, ked sa ine olese kalo ano životi, so ćerđa? Ohrabrisalo ano Devel. Iako sa ine le mulo, phenela nana. Sar so phenđa jekh phen ki molitva. Mislinava da i Renata adava vaćerđa i phen. Devla, me na darava ki tu injan mancar. Amen. Nešto silno i mjako lafi adava. Ked o doktorija phenena će gotovo, na tut isi karcinoma, na tut isi akava, na tut isi okova. Savo bre karcinom? Pa džane li tu koj mancar? A? Savo bre pritisak, save dukhajba, save so isi man o muđi adava. Ja, o doktori vaćere džikara, o Devel aver čhane vaćeri. Isto da ni phen i Sabina, ked podelindža jekh video amencar ani grupa i phenela, ked god o doktorija vaćerde da na me čhija te sa mulo, me proklamirinđum sa te ovel dživdo. Amen. E, adava i dikhiba veraja. Ja ne, dikhiba veraja. E, ked avela di problem, o, Devel, so e kova ka merav, lele, ka tresinav. Ka dikhena kava interesantno so ćerde akala manuša. Phenim phrala. Tlo duhovno dikhiba valjani te ovel ko večno i neograničeno lafi e dživde Devlesoro. I stalno te ćere ti komunikacija ti vera e Devleja. Amen. So mislinena akala duj džene, sose dikhle džikar? Džanena li sose? Lengri vera ine le o Devel. A kalengri so ine le? Ked tu ićere tut ano Devel, ked tu ićere tut ano lafi e Devlesoro, tut na interesuini okova prirodno dikhiba so setinea ili so šunea. Mle mislija, mle lafija, mle postupcija ispirime Duhom Svetim kroz i vera ano lafi e Devlesoro. Amen. Me živinava duhovno životi palo milost i blagoslov, jer živinava na temelju e Devlesoro lafi. Amen. Adava valjani te ovel tli vera, klo. Me živinava džikar. Phenim phrala. Šun akava. Te ma i slika šovto, Kristina. O lafi sikaj amen džikar. I akava jekh citat me lemi. Akava i šlag. Phenela džikar. Amen na dikhaja okova so šaj te dikhel pe, nego okova so našti te dikhel pe. Amen. I onda phenela džikar. Amen. Naime phenela. Okova so dikhela pe, phenela, adava i privremeno. Ali phenela okova so na dikhela pe, adava i vekovno. Amen. Te pučav tumen nešto, kova džanen 100%, čitinđen sare tumendar. Ked pojavisalo Isus zako neverni Toma. Setinen tumen? O Toma. I o Toma ine le jekh oto 12 učenici. Phenđa, dok me na čhuvava me naja Isusese kate, dok me na dikhava leso rebro, me na verujnava. I onda ked alo, i ked dikhja le, phenđa lese, čače tu injan mo Devel. So phenđa lese o Isus? Tomo, blago okolenđe kola na dikhena, a verujnena. Amen. E me mangava, phenim phrala, adava te vaćerav tuće rat. Me mangava tuće te đerdinav. Mlo pitanje rat tuće, so tu dikhe? Tromandija li tu nešto pogano te dikhe? Soja tu hranine te jačha? Đerdinaja akana ano lafi. Mangava tumencar zajedno te nakha ano prekalo akala duj glave te poučina amen i te dikha nesave stvari. Prvo deo vaćerela lenđe o Mojsija te džan adari ano phuvja te dikhen. Adava vreme ked bičhalđa len o Mojsija, džanena li savo vreme ine le? Čitinđa li neko? Avdisutno vreme. Šaj li setinen tumen akana so avela ano septembar, so te ćedel pe? Ha? Drakha. Drakha. Akana počini drak te ćedel pe, klaj kola trgovci, on džanena adava. I onda on đele adari, te bi skratunaja sa tar, počinde te nakhen adari, phenela, te džan ko adala phuvja, te ne bi čitinaja sa kote nalazini pe. Ale phenena ko zadnjo deo te bi avena koro Mojsija, čhinde sakomi drak. So phene, Katarino, phene? Duj džene kerdol. Ja. Šaj li zamislinen kobor inela o sako mi drak, ked duj džene kerdol. 155.000 sako mi drak inela. Šaj li zamislinen adava? Znači, ki jekh motka i jekh dženo tari jekh, tari jekh arena duj džene 150.000. A on inele 12 džene, šaj tine te merinen pe. Pana čedinde, pana nesave materijaja hem smokva. I Biblija vaćeri da smokva andre. I onda kana on kedale tar, 13:25, phenela, a oto sa adava so izvidinde, phenela, 40 dive valjinđa lenđe te dikhen. 40 dive phirde, dikhle o phuvja, i avena koro Mojsija. Ako mangena te pratinen, pratinen. Prvo so vaćerena e Mojsijase ano 13:27. Ani phuv, phenela, Mojsije, koja bičhođan amenđe, phenela, isi, phenela, i thud, i maro, zetini, phenela. Nane nestašica sar ani Nemačko, Mojsije, phenela. Isi kobor mange, Geschenk, badava, phenela. Šećeri, ne mora te anen čhere, masa, roštilj, meso, kobor mange isi, Mojsije. A? Adava phenđa lenđe. Ali onda počinde nešto aver te vaćeren. Ali, phenela, dari ani phuv kuri bičhođan amen, Mojsije, phenela, dikhljam okola bare manuša, divovja. Bare divovja. I onda dikhen o 30-to stih, mangava te nakha tumencar zajedno kava. I onda kroz akava ka ikala jekh pouka. O Halev uštino i phenela, ano 30. Phiren te dža dari upre, phenela. Jel ka mudara adale manušen, phenela. I onda počinde o Izraelci ano 32-to stih te den izveštaj kroz sa so nakhine i vaćerena sar i soj. O narodo počinđa te bunini pe. 14-to glava. Kana avaja ani 14-to glava. 14:2 phenela đakar. Sa o Izraelci gudžinde protiv o Mojsije i protiv o Aron. I celo zajednica uštine, džanena li sar uštine? Ja rodava lafi adalese. Kaj anđan amen te mera, Mojsije? Bolje te mera koro ano Egipat. Lele, ani Nemačko anđam amen kokala te čhon akate. So na mujum čhere nego anđam ma akate. Adalese li anđan ma ve te has ma? Hej, duj te ekvaš milionja narodo uštino upro Mojsije hem upro Aron. Jeste, čače smešno, ali akava i on vaćerde. I Biblija vaćeri adava adalestar. Interesantno stvar, počinde te dikhen telesno. Sare. Ha? I onda uštela o Isus, Navinov sin, hem o Halev, phenela đakar. Ani phuv koja džijam but šukar. Te džanen, phenela. Ako injam le ugodna e Devlese, ov, phenela, ka legari amen ki akaja phuv, i adaja phuv, phenela, ka del amen sa so valjani amen. Samo ma buninen tumen protiv o Devel, i, phenela, ma deran taro adava narodo. Jer amen, phenela, on amenđe sar zalogaj te has len, olen nane ko te branini, amen sar o Devel. I dikhen 14:10, ko pratini. Međutim, so ćerde o narodo izraelsko? Celo izraelsko narodo mangle te kamenujnen e Isuse, e Navinesre čhave, hem e Halebe. Mangle te mudaren len. Samo radi adalese so on mangle te džan adari. I akana me mangava te postavinav tuće jekh pitanje maje. Sar tu dikhe tli životno situacija? O problemi kova naiđinđa tuće ano životi. Akala manuša divovja. Dali naiđinđa dijekh div tuće ano životi? Ili bolje te phenav, dali naiđinđa dijekh Golijat tuće ano životi? Sar tu dikhe ole? Kana te irina u duhovno smislu. Primer radi, akala manuša kola bare, kola dela mangle te mudaren izraelsko narodo. Šaj te predstavini to bolest, šaj te predstavini to problemi, šaj te predstavini te finansije, šaj te predstavini te lila ani Nemačko. Ili so god aver. I onda kana me tut pučava, sar tu dikhe adava problemi tlo? Ano izraelsko narodo lo problemi. A ine le e Devlese ki strana. Pazinen, oto 12 džene, duj džene samo phenena, šunen, o Devel i amencar, ma deren olencar, mudara len. Šunen ma, mudara len. Ali na, na. Često puti ano životi amenđe. Šaj te ine le akala 10 džene te na govorinen akale dujen te i on te mislinena đakar. So mislinena? 10 džene, on duj, šaj te pričinen olencar so mangena, ajde be, da, so lo tumen, dži kažem, mange te mere, mare čhave, mare romnja. Na, lengoro dikhiba ine le dikhiba vere. On dikhle ani vera, on dikhle da o Devel šaj pomožini lenđe da šaj te uništinen sa adava. Ponekad, phenja hem phrala, tuće ano životi ked naiđini nesave stvarja, mora te puče tut kotar avela adava. Sose avela adava? Sose, Devla, dopustinđan akava? Ha? Džanen li so koštinđa akale manušen akate ani Biblija? So 2,5 miliona ljudi. I e Mojsijake uštinđa adava. I o Mojsije na đerdinđa len adaja phuv. Dikhen 14:10. Onda javini pe o Svevišnjo Devel. Dži kote, phenela. Dži kote više, phenela, ka iskušinen ma. Dži kote, phenela, ka progoninen ma. O Devel vaćeri. Dži kote, phenela, kobor puti dikhen me čudesija so ćerđum tumenđe ano životi. I me rat mangava te vaćerav će. Isi li tuće ano životi nešto o Devel so čhininđa? Pa kobor puti tu ajan ko esavko dikhiba te pere. Me perava dosta puti, iskreno. Ked dikhava telesno. Wow, na đinđa problemi tape, jo. Akava desisalo kova, kana skoro i nane amen jekh problemi, čija samo so li tari Srbija ni Nemačko, ali tajsa dive ko doktori, o gadže mangena te bijanđeren ano 7 masek. Hej, Devla, so e kava, phenava, Isus. Sar 7 masek, kadava čhavoro pana nane zrelo da andral, sar ka ovel sa adava. I onda so ka ćera e porodicaja, ha? Sar dikhava. E, adava o dikhiba. Devla, akava iklo problemi. Devla, akava momenti me na džićera la, molina amen avrijal, nane ma so te ćerav, so te dav la, Devla. Adava i daro tutar, adava tu i ćere, tu ćeno masta. Sar dikhe tu i situacija. Sar dikhe ano klo životi situacija, ki na džini buti. Džanen li but narodo sose nane na duhovnost? Džanen li but narodo sose nane e Devlestar so valjani? Dikhena telesno. Šunđen akava lafi, a i sare vaćerđam le po duje puti. Možda i više puti. Bokhali jakh. Dikh, bokhali jakh. Sa so više isi le, više mangela te radini. Nane čalo. I želja. Adava i mli želja. Mangava te dža, mangava. I onda cidama katar. I džane so, keda avela dije problemi, džanen li sar dikhaja adava? Telesno. Na dikhaja duhovno. Te na razuminen ma pogrešno, ništa pogrešno ne te radinen. Čak i Biblija phenela, ko na radini, te na hal maro. Amen mora na radina, zar na be, phenjalen, phralalen. Ali jekh stvar mora te džanen. So daja prioritet za aver stvarja, onda dikhaja telesno. Dikhen o Devel so vaćeri. Dikhen so desisalo. Ka mangen li te džanen so desisalo? Ka lav tumendar pana 5, 10 minuća najviše. Ka mangen li te džanen so desisalo kale narodoja? O Devel hojanđa. I naredna citatija vaćeri Mojsijase, sa ka mudarav. Ha, i o Mojsija sar zastupnik anglo Devel. Sar pravo proroko, phenela, kas ka mudare? Pa zar ikalđan len, phenela, taro Egipat te mi mudarol len, phenela, ani pustinja? Devla, sar akana tu adava ka ćere? Pa so te ćerav? I dikhen akava jekh citat. Džanen li kobor puti iskušinde e Devle sar iklistile taro Egipat dži adava than? Ako mangena te dikhen, 14:22, zadnji deo stiha. Iskušavali su me 10 puta, neposlušno inele za mlo glaso. Wow. Iskušinde ma 10 puti, neposlušno inele za mlo glaso. Kobor puti tu anđan e Devle ano iskušenje? Me. Kobor puti amen na šunđam e Devlesoro glaso? Ked god dikhe telesno, sakle jaća te džane da na ćere i volja e Devlesiri. Kobor puti keda liče disavi situacija ano životi terdijan te phene: Devla, akana mangava te dikhav sar ka reagujne. Na, amen često puti mangaja te la adava amenđe ano vasta. I džane so desini pe amencar? Akava. Peraja. Raspadina amen. I onda pa Devla, sose mukjan akava? Pa but puti amen avaja anglo Devel, rodaja nešto, rodaja nesave stvarija taro Devel, ali uopšte nijam spremna te preda adava e Devlese. Kobor puti amen ajam: Devla, man isi ma akava bolest, ali me ki džava koro doktori, man dinđa ćero doktori. Džanen li, kobor džene tumendar džanen, me akana prvo puti ka vaćerav akava, da man isi ma dijabetes akate. Man isi ma dijabetes. I ked god me džava koro doktori, me džava sa verom. Ne, o, Arman, na trumaš te has akava, na trumaš te has akava. Okej. So phenela koja džili, man isi Devel. Man isi Devel. Pazinen, mora šuna. Doktorija dinđa o Devel te bi ovaja poslušna. Lekarija postoinena te. Ja. Mi čhaj upral dikhela ma insale, phenela o banane. O banane, isi ma problemi sa banane. Kobor puti amen ćeraja amare problemija te oven pobare taro Devel. Isto sar akava narodo. Dikhen lengoro životi. Phenav tumenđe, but jako kala glave te bi proučina len šukar. On avena sa stavom i phenena: Šun, Mojsije, Sa akava šukar adari, dikh akava, čak ande rodi plod, te dikhen soj. Ali nevera isi len. O dujto deo phenela: Me na džaja adari te mara amen. Džane, jekh stvar te džane. Kada o Devel mangela nešto te del tut, nikad na ka mekel tut mokoro te čistine o drom. Uvek račistini će o drom i tegani bičhali tut. Amen. I onda akava narodo dikh so ćerde. Phenena o Devel: 10 puti iskušinde ma. I dikhen e Devleso obećanje soj, 14:26. A mlo sluga, phenela o Halev, kova uštino prvo, phenela, ov i, phenela, isi le aver duh. Ole isi le aver duh oto kala 10 džene, phenela. Aver duh isi le, savo duh? Duh e Devlesoro, duh pomazanja, duh autoriteta. Na darava, Devla, ke tu injan mancar. Te pučav tumen nešto. O David, čitinđen taro David. Pa sar ov dželo te marel pe okole bare manuše? Te irina amen pale ki dija priča. Setinena tumen o propoved taro Golijat hem taro David. Džanena li kobor dive o David, o Golijat iklistuli, izazivinđa e narodo? 40 dive. 40 dive o Golijat iklistuli, o David nikotar avela i dikhel le. Sare ki dikhena adale manuše, cidena pe pum, na kamena te dikhen le, o David keda avela phenela: Me avava na tute sa imenom Gospoda Isusa Hrista. I tu, phenela, rat ti men čhinav la. Amen. Dikhen so dikhi balesro, pikavco čhavoro, pikavco tikoro, ov džala te marel pe sa adava div. Jekh okoro. Ali dikhen savo dikhi balesro ine le. Ov na dželo ple snagaja, nego phenela: Me avava na tute sa nav kova i tu, phenela, ruginđan tu za adava nav. Tu asandijan me Devlese, a mlo Devel avdive, phenela, to šero ka del ma. Interesantno so dikhiba ine le adava. I me samo mangava tuće te objasninav jekh stvar, sarijenđe tumenđe. Sar tu dikhe to problemi? Sar tu dikhe to kućno problemi? To problemi te familijaja, te čhavencar, te romnjaja, te romeja. A? Dali tu anđan adava anglo Devel? O, gotovo, sa rasturisalo. Na, na dikhe šukar. Sa adava avela kastar na valjani, sa adava avela taro nečisto, sa adava avela taro beng. I onda džaja daje. E Haleve, phenela, ka bičhalav ki dija phuv koja ine le. I onda o Devel pale za dalje vaćeri. Osim o Haleb i mo Isus Navin, phenela, niko na ka đerdini ki dija phuv koja džele te dikhen le. Samo on duj džene đerdinena, phenela. Pa so amencar, Isuse? Pa zar amen injam to narodo, zar amen tuće na služinaja, Isuse, amen tuće bašalaja. Ja, džanđen li jekh stvar o Isus so phenđa? Ked phende olese: Isuse, ano klo anav čhininđam čudesija, ano klo anav, Isus, vazdinđam e mulen, ano klo anav prorokuinđam. I onda Isus džane so phenela? Džanen, na pendžarava tumen. Isuse, na pendžaraja amen, pa amen služinđam tuće, pričinđam, bašalđam. Oja, sa kola ćerena bezakonje, nepravda, na pendžarava tumen. Sa kola na dikhena duhovno, me na džanava tut. Šaj amen te ova glumci. Sar so phenđum jekh propoved, dali jekh put ili duj nele, te urja amen majmunska odeja i te glumina. Alo o Devel pendžari o vilo. Phen hem phrala. I adalese me rat mangava te vaćerav će so desisalo kale manušencar. Džanen li so koštinđa, po prvo puti kate ani Biblija pojavini pe. 14:34. 14:34. Dikhen so koštinđa len adava. Kobor dive ine le te dikhen i phuv? 40 dive. 40 berš okolinde i pustinja. Svakova dive, phenela, ka koštini tumen po jekh berš. Samo, phenela, so na verujnđen, so na šunđen mo glaso. Ka ispaštinen, phenela, tumen sare. A džakar te džanen da svakova manuš nakhela kova protivini pe maje. Wow, so jako lafi kava. Kava lafi valjani te prodrmini amen. Svakova klo neduhovno dikhiba, svakova klo telesno dikhiba, svakova klo telesno vaćeriba. On adala 10 manuša burinde 2,5 miliona ljudi. Mangle te mudaren duje slugen. Upro, dikhen. 14:2. Sa o Izraelci gudžinde zalo Aron hem zalo Mojsija. Mojsije. Dikhen pana so pisini. 14:4. Hajde, phenela, te čhuva avre vođa. Te ovel aver dženo vođa. Sose? Samo so dikhle telesno. Samo so na dikhle duhovno. I on mangena pes avre vođan. A koj, kastar ine le postavime o Mojsija? Ha? Pa sose on rodinde vrevuža? Telesno. Dikhiba telesno, so phenela o phral, neverna. Nane promene. Iako dikhle o čudesi, o Devel vaćerela, 14:22, 10 puti iskušinđen ma. Iako sa čhininđum angla tumare jašende, iako isi obnova, iako isi promena, tumen na dikhena. I adava koštini tumen 40 berš te vrtinen tumen ano krugo ani pustinja. 40 berš. I ko kravo, sare tumen ka meren. Sare tumare čhave ka meren. Samo duj manuša đerdinen ani obećano zemlja. I o Mojsije na đerdinđa. O Devel pojanđa upro leste so khuđa ani stena. Pojanđa, phenđa: Mojsije, vaćerđum će le adava te ćere? Pa na, na. Pa ko terinđa tut te ćere adava? Akava ka koštini tut, Mojsije. Na ka đerdine adari. Jaćhencar ka dikhe adaja phuv, al na đerdine ano late. Te bi nakhaja ko kraj. 36. A o manuša kola, 14:36. A o manuša kola bičhalđa o Mojsije te dikhen i phuv, kola irinde pe palal, kola izazivinde svađa ani zajednica, gundžinde, phenela, i kola ande izveštaj kova nane šukar, ista adala manuša, phenela, mule. Ano jekh momenti. So 10 džene mule oto jevkar, phenjalen i phralalen. Samo so pričinde loše, samo so ande loše ani zajednica. Čitinen 14:38. Šunen so vaćeri, kova i zadnjo citat. Oto adala manuša, kola đele te dikhen i phuv, samo živinde o Isus Navin hem o Kalev. Amen. Pana nekobor lafi završinava. Ano anav e Isusese zamolinava tut te ka dža te čitina akava. Ine la objašnjenje šukar. Al okova so mangava te vaćerav će jekh stvar. Ked goder ka dikhe telesno, duhovno mere. Džane do? Ked goder ka dikhe telesno, duhovno ka mere. Na tu, na me, na amen sare. Ked goder i khanđiri nane ola vizija sar so valjani. Ked goder i khanđiri na hranini pe sa zdravo temelji. Ked goder i khanđiri na gradini pe ko čvrsto temelji, duhovno merela. Možda najgled dičhola da dživdi, ali merela. Erat mangjum samo te postekninav nešto ana tute, ana mande, ana amende sarijende. Sar tu ka dikhe u buduće ti situacija? Irin tut palal, irin tut palal angleder trin masek, pandž masek, šov masek, berš dive. Sar tu dikhljan ti situacija? Me mangava te vaćerav će samo jekh stvaro. Ked goder so kuri god ka nalazine tut, dža veraja. Samo pana jekh primeri završinava kale. Amenđe ano Slenderbe horde kaj amen ijam, jekh džuvli nele koja sigurno i tumenđe 20 salo 100%. Ki džaja ko produženje, frau Dau lako anav inele. Dau. I keda jum athe ko kova sare vaćerena me, ov, korolate te na pere, ov, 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 sare, ov, ov, mo so e be, phenava, odija džuvli odobor, so e olaja, so desini pe dava olaja. I amen sar so džanav ka pera korolate. Al džaja ko produženje. I phena so šaj amen ćera. Ki tu šune, katar lošo latar, kotar loše, katar. Desalo e phralese girase dova, ja, mothođa me puti, ja, phena so dikhljum le isto dani. E sa ki džuvli isto peli olese dani. I onda amen džaja i molina amen. Devla, mir. Mir ano late. I onda alo me jekh misao. Phena, Devla, ki tu džanđan, ani jama lavovsko, e lavonen te umirine, te ćere olen mirna sar bubajke te ovel. Pa so oj, phenava, oj manuš, samo šaj naredini, nijani be. Alo redo im krao, phenjalen, a tegani samo so jam u Nemačko, na džane te pričine. Moin, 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 samo dava pričine, ši džaj andre, moin, moin. A moin i moin na phenđa. I kana džene amen očekujnaja te vaćeri, pučela amen nešto, te vaćeri nešto kova. Ej, Mund zu. Phandilo la ko muj. I onda lejum o Auschwitz i irinava, dikhava šov masek. Wow. Sa dži kana putrina, oj dela mi šov. Wow, phenava, Devla. Slava će. Džanen sose. Iskut samo adalese so amen dikhaja veraja. On sare ked iklisijam, tegani mo kako osi nele amencar, i Daniela lesi romni nele amencar. Džanen, jedva dikhena te dikhena, opasno džuvli, džanen, sare vaćerena dali ani Rendsburg olatar, sarijen goninđa olen. So ćerđan? Phenava, pa ništo. Pa so, sar ćerđan? Na, phenava, šov masek. Oj te del tumen šov masek. Va, kava čudo baro. Ja, me razmislinava mande čudo. Adalese so o Devel ćerđa la te ovel mirno. Džanen tumen većinom amare izjave sar nakhine. Amen znači amen i Nemačko. Znači 9-to berš već khuvaj. Amen izi na dinđam. Ne so sa o Devel adava umirinđa. Al amen mangjam te dikha duhom. Amen phenđam adžikar. E phenđa e Martina, Devla, te dža ki Izija, amen mora hovava. Mora hovaven i Nemačko. Mut naštijana katar, naštijana kotar našti. Amen na ćerđam adava. Tu, Devla, ka arakhe matar. Me na ko te ćerav adava, Devla. Tu džane, Devla, da mo vilo privezime tuće, me na ko adava te ćerav, Devla. Ked god er ka aves asavko stav, savi god i situacija nalazini pe, ked god er adaja situacija ka čhuve e Devlese ano vasta, tu injan sar pobedniko. Amen. Tu dikhe aver čhane. Bez obzira so nalazini pe. Nane kate o phral o Bećir amencar, javinđa pe, me da na ka avel iz opravdanih razloga. Me dikhava lesoro životi da ov predinđa le sar akala duj manuša, o Halev hem o Isus Navin. Verujnen ma so vaćera, a ke ov nane te, me olestar šaj pričinav. Da lese so sa kompletno plo čhuđa e Devlese ano vasta. I phenela: Devla, me dikhava akale jačhencar. Wow. Ne, ki tu mange te dikhe e Devlesere jačhencar, so desini pe. A jan li nekada ki situacija, kava te sikloven samo. Keda ave ko nesave stvarija, kote pharo, i onda te puče jekh stvar samo le: Devla. Zapamtinen akava lafi. So bi tu ćere, Devla, akana? Na džanđan li nekad ko asavke stvari? Kod jekh problemi, kod jekh phari situacija, i onda te phene: Devla, so bi tu ćere akana? Džanen, skoro o Avram mlo ki jekha bicikla, čhinđam lese bicikla i na džanav so desisalo leja, me sol duj čhija i mi romni injam le, te ov zapninđa te ačhol kokoro čhere, te ki škola te čhel lese. Džanen, o phral o Ivica, o phraja kola lekar amende. Doborka brzo vozinđa i bicikla. I više na koro staklo kri škola te džala, adžikar prozorja, pipini košnica, na nole košnica, so ćerđa, so na ćerđa, o čho izletinđa direktno staklo. I ladave asavke thule staklija. I onda leso treneri vičini man. I phenela: Siđer, to čho pelo ano nesves, phagja po dand, em rata džan lestar. Wow. A me i romni mo čhija ano grad. Me na džanav sar stiginđum dži ethe. I keda jam, šaj zamislinen savi scena. Te dikhol le. I amen čhučam le ano vorda, odma ani bolnica. Ali baš vreme koroni nele. Na meken andre nikas, samo i dija. Molin dvorin jekha čhija te meken jedva mekle. I zamislinen akana mli situacija. Me kokoro injum ano vorda. Džićerava. Sar me ka dikhav odija situacija? Džanava e Devlese, služinava e Devle. Šunen glasija. Gotovo, ka merel. Avela me glaso. Avela me stvar katar o tubenj. Merela. Leso o šero so khuđa, đerdinđa lese, sar vaćeri pe, rat ano šero, izliv kri mozga. Gotovo, merela. Na, ne, ne, počini dar, počini strah. Dikhljum e čhave, našti leso lice te ikalav, leso dand akava kate phago, čhinde sa o vošta, na tromaš te dikha soj upre na dela. Phenava: Sa mudardo, gotovo. So šaj ćere tu i me tegani? Džanen so ćerđum? Me zapovedinđum. 3 saća me borba. Me e Devleja pričinava. Pa zar akana, Devla, ka iznenadine ma? Zar akana, Devla, kava ka dopustine ma ano životi? Džanav da počinđam ani Lubek te radinav, džanav da o narodo rodela promena. So desini pe kava, Devla? Devla, molinava tut, te li injan, na šunava tut, Devla. Sostar radini pe, Devla? I onda više posle 3 saća me više našti izdržinav, džava ani bolnica. Interesantno. Ikalena i romnja e čhija avrijal. Našti bešena o baro. Ja, phenava. Ano isto momento Devel mujini ma te džav andre. O gadže phanden: Udara, me phravav len. Vaj, platini pi bolnica, ka platinav. Mi romni mora čhol ole. Baš o baro. Oja. Ali mothoven me soj. Mora čhava le ko praćenje. Sniminde leso šero. Te dikhen nali isi le povrede odandral ko šero. Ali mangava te vaćerav tumenđe pouka taro kava sa. Sar me dikhljum man adava. O beng mangja te razurini ma. O beng mangja te uništini. Me džanav sose adava. So me počinđum o delo e Devlesoro kate. But iskušenja, but problemi ine ma, but napadija taro beng ano privatno životi ine ma. Samo te bi odustaninava katar. Na, me injum pobedniko e Devleja. Džanen sose? Samo so me na dopustinđum o beng te zarobini ma te dikhav telesno. Me manuš injum, tumen injen manuša. Avena ano amare životi asavke situacije kote po dijekhar peraja. Ne, of. Pa našti više be, Devla. Oja. Ali okova kova perela, ov i gubitniko, okova kova uštela. I počini pojako te prastal. O Pavle phenela adžikar: Bistrava sa so pala mande, ne bi li džava anglal. Sa kava lafi, phenja, phrala, mangjum samo jekh te ohrabrinav tut. Kuri god, kaj god injan, so god te desini pe će, Ma bistre ki rat. 31-to dive, 7-to masek, 2022. godine. Akija rat inelo pučime sarinenđe tumenđe jekh stvaro. Ked god ka aven i bilo savi situacija, sar tu hem me ka arika. Amen. Ka zamolinav tumen samo te tera amare šere i te molinav amen, phenjalen, phralalen. Isuse. Slava će Devla. Slava će Devla. O Devla. Blagoslovimena ka ovel tu sveto dragoceno anav, Devla. Da tu de okolenđe kola mangena, okola kola khuvena tu rado phravea, okola kola rodena tu dea te arakhen, Devla. Amen, Hriste, mangaja te ova jekh khanđiri, jekh narodo, narodo kova ka ovel klo narodo, Devla. Kola ka dikhen kle jačhencar, Devla. Bez obzira so god nalazini pe amenđe ano životi, bez obzira save situacija avena, Devla. Hriste, ano klo anav avava, Devla, i rodava jekh jako baro ogromno mudrost za mle phraja, za mle phenja. Ano kava nevo masek kova avela, Devla, ano avgust mesec, Hriste, mangava te dikha kle jačhencar. Mangava, Devla, te ova pobednici, mangaja, Devla, sa o puranipe te nestanini, Devla. I sa amare purane stvarja, Devla, kola i but purane, Devla, te obnovine amenđe ko blagoslova, ki slava te bare anavese. Hriste, amen rodaja, Devla, sa kava lafi kova bičhalđan, Devla, te urozine amenđe ano vile, te phrave amare duhovna jača, te phrave amare duhovna zenice, te phrave amare kana, Devla, molinaja tut ano klo anav, ki god naiđinaja ko bilo savo stvaro, Hriste, te dikha kle jačhencar, Devla. Molinaja tut, Devla, save god okolnostija, situacije, bilo so, Devla, prvo tut te čhuva, Devla. Svakoja duhovno suša, Devla, mangaja prvo tut te čhuva, Devla. Svakova stvaro kova ka naiđini, Devla, tut ka čhuva. Svakova bolest kova naiđinđa, Devla, tut prvo te čhuva, Devla. Mangaja, Devla, te dikha sar o Haleb hem sar o Isus Navin. Mangaja, Devla, te ova pobednici, Devla. Mangaja dija vera te ovel isto ano amende, Devla. Ked god tu injan amencar, Devla, ko šaj protiv amende. Amen, Devla, mangaja sar o David te vazda amare jača prema li gora kotar amenđe spasenje avel. Amen mangaja, Devla, sar o Mojsije te ova istrajna, Devla, ponizna, Devla, ano duh. Amen mangaja te ova ani vera sar o Avram, Devla. Amen mangaja, Devla, te ova sar kle apostolja kola phirde tuće, Devla. Amen, Devla, mangaja te ova nalik Isusa Hrista. Blagoslovin kli khanđiri, kle narodo, dod len, Devla, spoznaja, duhovno dikiba, molinava tut, svakova telesnost amendar cide, molini tu i duša mli, jer adava samo tu šaj ćere, Devla, hem klo sveto baro anav. Raspustin amen ano blagoslov, ano mir, ano autoritet, ani slava kli, Devla. Sa kote na molinđam, Devla, tu dopunin amare molitve, an amenđe rod i plod ano amare živoća, Devla, molinava tut ano klo anav. Okola kola avena dural, blagoslovin lenge dromija, okola kola paše neka to mir ačhola te, Devla, molinava tut ano klo anav. Molinđam, rodinđam, zapovedinđam e Isusese ano anav. Sa so god rodaja da ka de amen u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Šaj phena sare, amen. Amen. Amari služba završime, phenjalen, phralalen. Me izvininava man sarinenđe tumenđe, možda zadržinđum tumen hari, al verujnava da inele butenđe ko blagoslov kava. Džanen ano blagoslov, ano mir, pozdravinen jekh jekhe e Devlesre anavea. Isi amen jekh kotarica za amaro dobrovoljni prilog. Tumaro desetak, sa so Devel čhuča tumenđe ko vilo, čhuven za ki potreba tari amari zajednica. Džanen ano blagoslov.